Bapak Haji Fadli, bagaimana hukumnya mayat jika dipulangkan atau dikebumikan ke kampung? Apakah lebih baik di kampung atau di sini? Atau bagaimana hukum-hukum? Jadi nakal jenazah. Biasa tadeungoe nakal jakeuet. Ha? Ha, nakal zakat, cok jakeuet puwoe u gampông. Meunan nyang biasa tadeungoe. Meujakeuet hana puwoe u gampông, pulang manyét. Hai puwoe keudroe. Takirém inoe keudeh nyang han geubri, tayue jak dari gampông ureueng keunoe, jeuet. Adapun keuwakilan untuk teurimong, keudroe takirém. Nyan jeuet nyang bèk langsong, nyan jakeuet. Masalah nakal-nakal janazah, memang jai that ureueng nyang peugah. Le that peundapat. Cuman nyang peundapat nyan peundapat ulama mandum. Sebahagian ulama mengatakan haram. Peue alasan? Kondisi janazah sidroe-droe ureueng, sidroe ureueng nyang ka meuninggai, janazah nyoe geupingin cepat-cepat dikuburkan. Jadi memperlambat-lambat nyoe hana jeuet. Manyét meunyoe teukeudi ureueng ka, meunyoe tanyoe ka jeuet keu manyét, nyoe geuyue tanom bagah-bagah. Artinya selesaikan tajhiz nyan secara cepat. Lam Quran ka lheueh geupeugah, kita tak tahu. Wala tadri aina ma tamutu ghada. Kamu tak akan pernah tahu kamu itu besok mati di mana. Nah, depan. Kadang i rumoh, kadang di depan. Nah, depan. Man ék jeuet geutanyoe inoe dari inoe meuninggai di inoe. Tayue puwoe droe teukeudi u gampông. Nyang biasa tadeungoe-deungoe beureukat, ureueng meuninggai Makkah hanjeuet puwoe keunoe, ha? Geupeugah meunyoe puwoe u timu hanjeuet, meunyoe u barat, jeuet geupeugah. Na nyang deungoe, na nyang tadeungoe lagèe meunan. Sabab meunoe, han geubi peujiôh janazah deungon blang padang, karena na peundapat mahsyar teungoh daerah jih. Nyan alam gaib wajib tapeucaya. Boleh saja itu terjadi. Cuman nyang inti jih bagi. Óh watèe tatanyong bak gurèe-gurèe geutanyoe geujaweueb. Allah Taala ka geupiléh pat meuninggai inan teumpat nyang leubeh baik. Ka meunan? Ka lheueh na dalam pilihan Allah lagèe tapeugah bunoe. Kecuali ada manéh-manéh, ada masalah-masalah yang dapat meunegahkan bèk inan tanom. Dalam makbarah itu ada jenazah, berkumpulnya jenazah muslim dengan bukan, nyan hana tepat. Meutoe hanjeuet. Memang meusti teukeudi bom, bom umum, nyoe lagèe nyoe, nyoe lampôh bom umum. Siblah teupeu. Pembatas jih pageue. Nyan ureueng nyang toe, éh ngon binéh pageue nyoe blah noe kuburan awaknyan, blah noe kuburan tanyoe. Geutanyoe nyang toe-toe ngon pageue, nyan awak éh bak jalur Gaza di Palestina. Na aman. Kôb na serpihan bom. Kôb na serpihan granat. Ipe keunan laju. Bahkan geubahareuem tak boleh. Oleh nyan andai kata tabalsem-balsem. Paki cara menyakiti jenazah tak boleh. Jangankan untuk iplah meunoe, iplah meudeh, isuntik nyoe, isuntik jih. Jangankan untuk itu, mandi saja perintahnya wajib pelan-pelan. Hanjeuet plè ie beurangkaho. Walaupun na daerah nggu pat kon inoe, inoe na kuteupue lom. Ideh bak geutanyoe ideh na adat cok jenazah, meunyoe na ureueng meuninggai, peutrön u krueng. Hana teumanoe i rumoh. Cok manyét, lagèe ureueng jak u krueng teungoh tiga, pat biasa teumanoe, na teumanoe. Ngat bagah lheueh mungkin ataupun pakriban ka meunan adat, maka itu boleh. Tetapi jangan menyakiti. Bèk na rencana jak mè bak Dasumi, ya? Hah? Ka geularang ya, dai. Anjir. Dek ilèe tapeugah nyan untuk pisum-pisum nyoe ka. Ha, pisum iplah meunoe, iplah meudeh. Kalau di suntik nyoe, suntik jih untuk ngat bertahan siat lah. Ha, ngat bertahan, ngat bèk berubah cepat that. Teumanoe hanjeuet beurangkaho, cot gaphan hanjeuet beurangkaho. Nyang ka lheueh na aturan, meunyoe tapeugah nyan panyang that. Dah tabeuet kitab Daqaiq lom. Nyan kitab khusus yang membicarakan tentang tiupan ruh sampai dengan kematian, bahkan dengan hari kiamat. Meunyoe tanyoe peureulèe peuubat até, jeuet beuet kitab nyan. Peugah bak gurèe yue baca kitab Daqaiq. Man soe geuh tabaca kitab Sabilai, kitab Sabilai nyan geupeugah fiqah tok-tok. Meunyoe teukeudi ka neubeuet kitab Sirus Salikin nyoe, alhamdulillah. Neubaca bacut-bacut, Beumuphom, bèk gabuek-gabuek geutamat, neujak beuet beurajin-rajin, ngat glah mak di uroe kiamat, inoe donya pih beuglah geuh, tanyoe beuglah, gobnyan beuglah. Óh lheueh nyan bak binéh nyoe neuyue baca, nyoe bak binéh nyoe na zikir nteuk, na ratib. Tanyoe tabeuet nyoe hai tanyoe buet ureueng tuha peue tapike geutamat, tinggai preh sagai, pajan geumai malée mawon. Jadi meunyoe ka tabeuet nyoe, nyoe ka beutôi. Teuma lam lalong kiek nteuk beuna tabeuet kitab Yawakin, ngat tateu'oh huköm. Lakoe binoe bacut. Tuka-tuka lah kitab, bacut-bacut dang-dang trok. Nyang geupeuizin, walaupun itu menyakiti, meunyoe bak janazah nyan na ata gob. Ureueng na ata gob bak gobnyan, ka geuuet lam pruet, lheueh geuuet nyan meuninggai geuh. Geucok ata gob, geucok méuh simanyam geuuet. Po hai peumeu'ah, iji jai lakée méuh droe. Na ureueng geukheun bèk lé kalakée méuh nyan, kubi méuh nyoe dua manyam ka peumeu'ah keudeh. Han, nyan ilôn méuh beureukat. Pane beureukat? Ata geujok lé ureueng pulan keuh, ataupun ilôn pusaka ureueng chik, wah geubi gadoh-gadoh. Man pakriban, lôn méuh nyan lôn peureulèe. Nyan meunyan walaupun ka lheueh meutanom, ka lheueh culok lam luya lahat, geuyue peuteubiet manyét, geuyue plah. Untuk cok ata gob. Dan jeuet, kueh, dan menyakiti. Menyakiti, ya? Dan nyang menyakiti, bukan sekadar beupitu-pitu. Tanyoe ureueng inong meuninggai dalam keadaan mengandung. Tabib ataupun doktor telah memeriksa dengan teliti, janin masih hidup, bayi masih hidup. Mak ka meuninggai, tapi bayi mantong udép. Nyoe pakriban? Meunyoe teukeudi han tatem operasi, meuninggai aneuk-aneuk dalam. Sabab hana deuh oksigen. Oksigen aneuk sabab bak oksigen mak, abéh oksigen mak, abéh oksigen aneuk. Nyoe wajéb plah. Pakon? Menyelamatkan nyawa. Dan ibu pih ridha. Nyan alasan ibu pasti ridha. Ha, meunyoe teukeudi hana meuninggai, ék geupeutheun sakét, apalagi meunyoe ka lagèe nyoe, nyan pasti geupeuizin. Nyan alasan sosial. Tapi alasan yang bukan alasan sosial, alasan ketentuan menyelamatkan nyawa, nyoe baru jeuet plah. Meunyoe jak suntik nyoe suntik jih nyan teungku han jeuet. Keucuali na nyang jeuet, keubutuhan hakim. Hakim han jiteu'oh keuputusan huköm, visum untuk jelas huköm. Ini boleh. Nyan sama lagèe hakim icok sumpah. Huköm peusumpah ureueng han jeuet, hakim jeuet ipeusumpah ureueng. Na salah, tetap salah, tetapi demi jalannya hukum Allah, maka mesti. Karena nyan na dalam bab fiqah, bab syariat. Meunyoe tangieng lom dalam bab nyang laén, nyang leubeh maslahah, leubeh aman, dalam bab tasawuf, nyoe na cara droe. Keusimpulan, woe janazah u gampông. Nyang ka neupeugah-peugah lé gurèe geutanyoe pat tinggai inan, keucuali memang hana teumpat. Hai bi tanoh. Ataupun lagèe tapeugah bunoe, cit parah. Nyang ka teuka puwoe. Alasan meunyoe inoe hana soe jak saweue. Hana soe jak saweue, hana ureueng jak bak kubu nyan. Kana di keuluwarga. Meunyoe idéh ramé syara teuh. Mai droe teuh neuwoe keudéh gampông nan jak u syara bu nyoe. Teuh neuwoe gampông nan jak rata jrat. Neujaweueb. Nah. Ha, ti maté droe na soe jak teuh. Peue tapuwoe keunoe ju. Man meunyoe pih tapuwoe bagi. Alasan jih lagèe bunoe. Pisum-pisum nyan bagi, lagèe tapeugah bunoe. Kiban lagèe tapeugah bunoe, kalau untuk kepastian hukum, boleh. Demi untuk mengembalikan hak orang lain, boleh. Menyelamatkan orang lain, boleh. Operasi-operasi nyang plah-plah nyan boleh. Dan untuk tapuwoe keudéh, meunyoe alasan ramé saudara, ramé keuluwarga, ilakèe puwoe, meunyoe han ék tameudawa jeuet tapaké nyang puwoe. Kadang-kadang kan, bak tameudawa, han jeuet puwoe, inoe ju lagèe ka geupeugah, lagèe ka geupeugah ilôn inoe kutanom. Gara-gara tatanom ureueng nyang ka meuninggai nyoe inoe, na maté ureueng laén meulhèe droe duek dikeue puwoe. Kana keujadian lagèe imeutak-tak ureueng, imeutak-tak ahli waréh kan, bak meurupah-rupah manyét kan. Oh, nyan puwoe. Nyan ka geukheun mudarat. Dah. Wallahu a'lam. Alamin. Wallahu a'lam.